diri basta nga babayi la. Babayi ako, pero diri basta nga babayi la. An ngatanan nga kababayin-an nanginginahanglan hin respeto tikang ha kalalakin-an. Han panahon han aton kaapoy-apoyan, an kababayin-an waray boses ug gahom han ngatanan. Sunod-sunuran han desisyon han mga kalalakin-an. Sanglit kita nga mga kababayin-an, aton unta dig-unan nga diri kita basta babayi la. Angay kita respetohon, angay kita higugmaon. Ako, ikaw, ug kita ngatanan nga kababayin-an, kita an lamrag ug kapawa dinhi bawbaw kalibutan. An Marso nga bulan, ginseselebrar an kababayin-an. Pagpakita, pagpakilala nga an aton kusog katupong han mga kalalakin-an. Ako, hi Joylene Mabilangan, nagbibilin hin usa nga yakan nga an kababayin-an, dako an pulos dinhi bawbaw kalibutan. Diri la tubtob pag-iinanakan. Damo nga salamat and I thank you.